Noj qab nyob zoo ib tsoom me zoo phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus saum huab saum cua, zoo siab kawg nkaus li uas hnub no kuv kuj rov qab tawm tuaj huab cua tuaj ntsib nej sawv daws cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Hnub no yog vas thib 8 lub 8 hli xyoo 2025. Twb yuav tag lub 8 hli, twb yuav rov mus rau lub 9 hlis lawm tiag cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Hnub no nyob rau sab teb chaws Nplog kuj yog ib hnub uas lub ntuj tshav nrig, dej los ntws ntshiab si li ntawm no. Kuv kuj muaj sij hawm muaj caij muaj nyoog, kuv kuj tuaj txog ntawm kwj ha kwj dej ntawm no tuaj yees me ntsis ntawm no thiab tuaj tham me ntsis lus rau nej txhua leej txhua tus sawv daws. Yog li ntawd kuv tuaj nyob rau saum huab saum cua hnub no yog yuav tuaj tham me ntsis txog ntawm peb cov tub YouTube txhua leej txhua tus uas dej muaj muaj teeb meem los ob peb hnub no ua ntu zuj zus thiab. Tsis tag li ntawd yuav tuaj tham ib qho hais tias pom tus nus Foom Xyooj tawm tuaj hnyo hnyo peb cov Hmoob Mes Kas thiab. Es yog li no xav muab coj los tham ua ib qho ua kev xav ua kev kawm rau cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg saum huab saum cua, tshwj xeeb tshaj plaws rau cov kwv tij nkauj muam nraug nus Hmoob Mes Kas uas nej siab dawb dawb zoo zoo, es nej hlub hlub tshua tshua txog luag lwm leej lwm tus. Tab sis nej txoj kev hlub nej tsis txawj hlub, thaum kawg nej txoj kev hlub nej pob nyiaj txiag rais los ua ib khob dej kub rov qab los hlab nej. Yog li no txij ntawm no mus tod peb los mus mloog tus me nus Foom Xyooj ob peb lo lus tag ntawd kuv mam li los tham tauj tod rau peb sawv daws mloog na. Sawv daws lwm kwv tij Hmoob Amelikas lawm, nej yuav tau daws, nej tsis daws mas tom ntej no yuav lom zem heev yom. Yog ua cas twb qhia kom nej ho hom npaj nyiaj mus pab tus neeg phem, txog kawg ces nej rov qab los sib tog nej lawm, xav luag tas tas yom. Ruam ruam ntag, ruam ruam pheej tuaj mus luag plaub xwb los yus muab coj los ua yus plaub, es yus nim khav hais tias yus mas siab dawb mas mam sib zab zoo mas, yuav mus pab tus, mus pab tus no ces ua txog kawg ces yus rov qab muab yus tawb quas qhib ces tsw tas tas. Tam sim no xyov tim leej twg leej twg yog tus daws teeb meem. Tam sim no mas looj tsis dim yooj yim kwv tij. Nej pheej tias tej zaum looj mas yuav tsum tawm saib no tab sis kuas rau nej, yog piv txwv li kuv kiag na, yuav tsis dim sai na. Tsis dim sai lauj, kuv nej lauj, hais li cas los hais lauj yom. Nej yeej yog piv txwv li kuv ces yuav tsis dim yooj yim na, kuv rau nej na. Tos koj hais li ntawd. Ces kuj thov txim ntau ntau los ntawm tus phooj ywg los yog tus me nus Foom Xyooj uas kuv kuj tau rub koj ib qho lus coj los tso rau ntawm kuv tshooj no yam tsis tau kev tso cai los ntawm koj, tab sis kuj yog hais tias kuv xav muab ib qho me me coj los tso ua kev paub rau sawv daws txhua leej txhua tus yom. Yog li ntawd kuv thiaj li rub koj ib qho lus coj los tso saum no thiab. Txuas ntxiv no mus tod kuv yuav los tham me ntsis rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, yog cov niam tsev los yog cov viv ncaus uas nyob sab teb chaws Amelikas yom. Es caw nej txhua leej txhua tus ho los koom mloog kuv tham thiab, tej zaum thaum nej nkag los nej los mloog kuv tham lawm nej yuav xav hais tias kuv yuav tuaj hnyo nej thiab kuv yuav tuaj tshum los yog tuaj thuam nej, tab sis nws tsis yog li ntawd na, nws tsis yog li ntawd os. Es nej ho los mloog kuv tham los ho rub siab ntuj ntev los mloog kuv tham thaum pib mus txog rau thaum xaus seb kuv yuav tham tau li cas thiab na. Es tshwj tshwj xeeb uas kuv yuav los tham ib co lus nyob rau saum no yog yuav muab tham tuaj mus rau tus me viv ncaus Nkauj Lug thiab los mus nrog rau pab pawg ob peb leeg uas sib koom siab sau nyiaj los mus daws Looj Rooj Plaub nyob rau zaum no yom. Kuv kuj yog yuav tham ua ib lo lus txhawb zog uas kuj pom tau hais tias nej kuj yog ib pab pawg uas nej kuj muaj siab dawb siab zoo, nej kuj pom tus twg txom nyem los nej kuj los mus rub los mus txhawb mus nqa. Thaum tej lub sij hawm uas sawv daws tau kev ti ti tsaus ntuj ib yam li txoj hauv kev uas twb tag tsis muaj tom ntej mus lawm, los nej yeej tseem los tawv qhawv ruaj nrees los txheem kiag thiab yom. Kuj pom tau hais tias nej kuj yog ib co uas muaj siab dawb siab zoo, zoo ib yam li tus niam tais Pob Zeb Kwm uas ua tub sab es raug ntaus raug ncaws raug tsim txom yam hnyav kawg nkaus los nej kuj saib ntsia tsis taus, nej kuj hlub tshua nws thiab nej kuj pab cawm nws thiab. Qhov no kuj yog ib qho uas nej hlub nws thiab nej ua los yuav ntsej yuav muag los rau ntawm nej tus kheej, ntiag tug nej txoj kev hais tias nej hlub tib neeg. Ho los mus rau zaum no uas Looj raug ntaus raug ncaws los nej kuj hlub tshua. Nej kuj hlub tshua kawg hais tias yog tus tib neeg ua cas yuav muab ntaus tsim ib yam li tus tsiaj, qhov ntawd tsis yog hais tias yuav tsis tsim txom thiab yuav tsis txaus hlub yom, nws yeej yog ib qho uas txaus hlub kawg nkaus li thiab. Tab sis mas kuj pom tau ib qho hais tias kuj ua ib qho chaw tu siab tshaj plaws rau nej cov uas los pab nyiaj pab txiaj nyob rau zaum no. Tos li kuv ib tug kheej kiag yog tus nyob sab nraud, kuv los mloog thiab los caum nej cov teeb meem ua ntu zus los tau ob peb hnub no, kuj pom tau hais tias nrog nej qaug zog kawg nkaus li thiab yom, nrog nej qaug zog kawg nkaus li. Ua qhov uas nej lub siab dawb siab zoo tab sis thaum kawg nej pob nyiaj uas los mus pab tus tib neeg uas nej pab ntawd nws rais rov qab los ua ib khob dej kub los hlab nej sawv daws txhua leej txhua tus yam mob ntsim kawg nkaus li thiab. Tshuaj tshuaj xeeb tshaj ntawd no ces yog kuv xav hais ib lo lus rau nej cov uas nej muaj feem xyuam nyob rau nej qhov teeb meem zaum no yom. Qhov tseem ceeb thiab tshwj xeeb tshaj plaws ntawd no ces nws tsis yog tim leej twg na yom, nws yog tim nej txhua leej txhua tus tag nrho xwb. Nej txoj kev hlub uas nej los hlub tib neeg no nej tsis yog hlub ncaj ncees, hlub hauv nej lub siab dawb paug tuaj es nej yuav sau ib pab nyiaj es nej yuav los pab tus tib neeg no ces pab twj ywm, pab ntsiag to es pab tag tom qab ntawd muaj dab tsi lus tham los mam tham na. Qhov nej raug raug teeb meem na, qhov nej raug raug teeb meem no ces nej los pab no ces nej los pab kom nej nrov koob nrov npe, kom nej muaj koob muaj npe hais tias nej yog neeg siab dawb siab zoo thiab nej yog neeg muaj nyiaj nplua nuj, nej pab tau teb tau chaw no xwb na. Nej twb tsis tau pab nyiaj los piv xam ib yam li qhov teeb meem nyob rau zaum no, nej twb tsis tau pab nyiaj los rau Looj niam Looj txiv, nej txawm sib tham xwb, nej twb muab los tshaj huab tshaj cua hais tias nej yuav pab nyiaj los lawm. Nej qhov teeb meem qhov thib ib uas nej raug tshaj plaws ces yog qhov no na. Thiab tsis tag li ntawd, ib qho los mus ntxiv rau qhov teeb meem loj tshaj plaws rau nej ces tej zaum nej kuj ua tsis muaj los yog hais tias nej yeej sib tham nej muaj lawm los kuj tsis paub thiab os, rau qhov hais tias nej twb tham tau ces nej yeej yog pab pawg koom siab sib pab sau nyiaj ces txog txij nej los hais tau ces tej zaum nej yeej tham, nej yeej sib tham, nej yeej sib tau loo tag lawm los yeej muaj thiab os. Zoo ib yam nkaus li qhov tus txiv ntxawm los yog txiv hlob Kab Pum toj siab hais, sawv daws muaj npe sau nyiaj los mus tua Nom Lis ntawd, nws yog ib qho uas, nws yog ib tug qauv uas phem tshaj plaws tsis zoo rau peb cov Hmoob na. Es yog muab saib mus rau sab tom hais tias nej hlub tib neeg txom nyem, nej pab cov tib neeg txom nyem no ces nej kuj yog ib co hais tias siab dawb siab zoo thiab, tab sis yog muab saib los mus rau sab hais tias nej yuav tua tib neeg no ces nej kuj yog ib pab pawg uas kuj txaus ntshai thiab os. Yog nej yuav los siv cov lus hais tias yuav tua tib neeg ib yam li zaum no nej los hais no no ces yuav siv tsis tau. Tsis hais yuav nyob peb Nplog teb los yog nej Meskas teb, yog los mus siv lo lus yuav tua neeg, yuav sau nyiaj koom los mus tua neeg, leej twg los yeej tsis nyiam kiag li na, leej twg los yeej tsis nyiam kiag, yuav siv tsis tau na. Es nej nyob deb deb rau sab nraud, nej nyob nej ib sab teb chaws ces tej zaum nej zoo hais, tab sis mas cov yuav raug teeb meem ces yog cov nyob Nplog teb no, yog cov ua nej txoj hauj lwm Thaum cov ua nej txoj hauj lwm raug teeb meem lawm ces nej yuav raug nrog ib yam nkaus vim nej cov qhov ncauj yog cov qhib tawm ua ntej. Txawm nej yuav nyob puag Amelikas teb, puag Fab Kis teb qhov txhia chaw los nej yuav tsum ua ntej nej yuav los ua ib yam dab tsi thiab nej yuav los hais ib co lus tso tsam thawj li no, nej yuav tsum nco qab ntsoov hais tias nyob rau lub teb chaws Nplog nej yeej tseem tshuav cov neeg nyob hauv. Es yog thaum nej los hawv cov lus phem phem li no lawm, ces txawm hais tias nej nyob deb rau sab nraud, luag yuav muab tsis tau nej los tseem tshuav nej tsev neeg nyob rau Nplog teb. Nej yeej tseem tshuav tus txheeb tus ze, luag yeej yuav muab nej tus txheeb tus ze coj los mus ris nej cov lus thiab coj los mus ris nej lub txim lub thuv ib yam nkaus li nej hawv rau luag na yom. Es qhov no kuv xav hais ib los rau peb cov ua niam ua txiv, ua phooj ua ywg, ua viv ua ncaus saum huab saum cua. Es kuv xav muab ib lo lus hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias, yog hais tias nej muaj nyiaj los hlub lub teb lub chaw, los pab tus neeg txom nyem txom nyem, ces nej los pab rau tus txom nyem ncaj ncees, txom nyem tes taw, txom nyem niam txiv tuag tso tseg me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag. Es nej los mus pab cov no es nej thiaj li tau koob tau npe zoo. Es nej tsis txhob hais tias nej los qw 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 saum no los pab nyiaj tab sis pab rau tus tub sab na. Qhov no yog ib qho uas ua rau peb txhua leej txhua tus 99 feem pua yog cov tsis txhawb nej kiag na, tsis txhawb nej li os. Nej pab tib neeg tab sis nej tsis pab rau tus txom nyem es ua tsis tau noj tsis tau haus, tsis pab rau tus me nyuam ntsoj me nyuam ntsuag, tsis pab rau tus txom nyem tiag tiag siab ntsws. Nej pab tib neeg tab sis nej pab rau tus niag neeg zoo tes zoo taw es txhob txwm tub nkeeg tub nki es tsis mus ua noj ua haus, txhob txwm quav yeeb quav tshuaj muab tub sab tub nyiag es mag ntaus mag txim mag thuv es nej mus pab tus no na. Nej mus pab tus no ces peb txhua leej txhua tus, tsis txhua tus los yeej 99 feem pua yog cov tsis txhawb nej li os. Es nej txawm pab tag los nej tsis tau koob hmoov zoo na. Tsis tag li ntawd nej ho los mus pab tib neeg, nej los mus pab rau cov zoo ib yam li zaum no uas nej los mus pab rau Looj no. Nws yeej raug ntaus yeej tsim nyog nej pab lawm thiab mas, tab sis mas nej pab los nej tsis hais tias pab lub siab dawb paug rau nws tso nws tawm xwb. Nej tseem hawv qhov nej yuav tua neeg rau hauv thiab ne, qhov nej muaj teeb meem na. Es tos tus nus Foom Xyooj ho los hnyo hnyo nej los nej tsim nyog nws hnyo thiab nej tsim nyog muab nws cov lus hnyo nej los ua ib qho kev kawm hais tias tom ntej no mus nej yuav pab tib neeg ne, nej yuav pab cov zoo li cas. Thiab tsis tas li ntawd, yog nej ho muaj nyiaj muaj txiaj ntau siv tsis tag noj tsis tag yuav muab coj los pab teb pab chaw, ces kav tsij muab coj mus pab nej tus kwv tus tij uas tseem nyob txom nyem nrog txoj kev txom nyem. Kav tsij coj mus pab koj tsev neeg, pab koj niam koj txiv, pab koj kwv koj tij ntawm koj lub xub ntiag ua ntej. Tom qab koj tej nyiaj txiag thiaj li tsis rais los mus ua ib co dej kub los mus hlab koj zoo ib yam nkaus li zaum no uas nej cov teeb meem no. Es kuv hais li no ces tej zaum nej yuav xav tias ua, nej pab tib neeg yog nej muab nej pob nyiaj na yom, nej muab nej pob nyiaj thiab nej muab nej li ntiag tug pab xwb es cas kuv ho yuav khib, kuv ho yuav tuaj hais nej yom. Kuv tsis khib na, kuv tsis khib tab sis kuv pom tau hais tias nej cov kev pab no tsis muaj ib qho uas yuav zoo thiab tsis muaj ib tug yuav los txhawb los nqa nej. Yog tib co kev pab uas rov qab los ua teeb meem rau nej thaum kawg nej sib cav sib ceg, sib hawv sib hais zoo ib yam nkaus li niaj hnub niam no xwb. Es kuv thiaj xav los hais ib qho hais tias yog nej tseem tshuav tus kwv tus tij, tus txheeb tus ze, tus niam tus txiv twg txom nyem txom nyem, ces kav tsij muab pab nej pob nyiaj txiag mus pab rau tus ntawd, es tom qab nej thiaj li yuav tau koob tau hmoov, nej thiaj yuav tau txiaj tau ntsig. Nej pab tag los thiaj tsis ua teeb ua meem rau nej, nej pab tag los thiaj tsis ua kev ntxhov siab kev nyuaj siab rau nej tom qab. Zoo li niaj hnub niam no nej qhov teeb meem no loj loj kawg nkaus li, tsis paub hais tias nej cov tib neeg ua hauj lwm rau nej tseem yuav raug teeb meem li cas thiab. Tsis paub hais tias tom ntej no mus nej kob tsov rog no tseem yuav kub yuav ntxhov npaum li cas mus thiab. Yog ib qho uas twb pab nej nyuaj siab kawg nkaus li. Mloog mloog qee thaum ces twb tsis xav los mloog lawm, vim hais tias los mloog tsis yog ib qho uas kev yuav kaj siab, ho los mloog yog ib qho kev ntxhov siab tuaj ntxiv xwb. Yog li ntawd ces kuv muab tham coj los tso tseg rau qhov no es mam nyob zoo nej cov me zoo phooj zoo ywg, zoo niam zoo txiv txhua leej txhua tus. Peb mam sib ntsib rau lwm lub caij lub nyoog, sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na.